Intention. Thanksgiving offered by Jir, Denise, and Journey Ann Brendia and family. Thanksgiving and petition offered by Minda Firme and family, Alan and Mercy del Rosario and family, Ermilo and Mary Flor Ifondo and family, Ifondo family, birthday Thanksgiving of Emerzine Albano, petition for healing and recovery of Mrs. Belen de Madura, special petition for Ruby Antonio, a special petition also for Allen Mark. Asin idulot man po niya to ang kapahingaloan kan mga minasunod, Valentin and Salvacion, Evangeline, Rodrigo and Zenaida, Noreen, Valentin Jr., Baby Angelica, Troy Firme, and all souls in purgatory. Ngunyan po, Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang sa tuya pong tema, si Kristo totoong nabuhay liwat. Dinaog ni Kristo ang kadikluman, ang kagadanan na dara kan pagkakasala. Totoo siyang nabuhay liwat. Sa paagi kan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, sa paagi kan sa iyang misteryo paskwal, si Kristo ang sa tuyang naging liwanag nin bagong buhay. Ini ang pinagseselebrar niya to sa Domingo nin pagkabuhay liwat. Magkasararo kita sa pagdulot kaining pinakahalangkaw na selebrasyon kan simbahan. Ang mamamayo po kan sa tuyang Santa Misa, iyo si Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog na po ang gapos. Mga tugang idulot man yato ang misang ini bilang pasasalamat kan mga magurang, kan mga anghilitan yato ngunyan, ang hilitang hilito, si Ringman, pamibi yato sinda na mga aki, mga nagpartisipar ngunyan sa saindang biyaya na inako ngunyan na aldaw. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo kabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang ako ontan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Kabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako.
Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakat patawadan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, binuhay mo liwat si Kristo na sa imong aki. Dinaog mo ang kapangyarihan in kagadanan. Binuksan mo para sa mo, andalan para sa buhay na daing kasagporan. Ining samuyang selebrasyon mo niyan, makabangon lugod sa mo, asin makabago kan samuyang buhay. Huli kan Espiritu na uya sa mo. Inihinagad mi sa ngaran ni Jesukristong kagurang nanyamo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kay bamo asin in Espiritu Santo, sarong Diyos sa panahon na daing kasagporan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kung papaano pinagproklamar kan enot na simbahan, an marhay na bareta kan pagkabuhay liwat ni Jesus. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibon in mga apostoles. Si Pedro nagtaram, aram nindo padagos ang nangyari sa bilog na Judea.
Nagpoon siya sa Galilea, pagkatapos na ikahulit ni Juan ang bunyag. Ansa kong sinasabi iyo si Jesus Nazareno, linahidan nin Diyos sa bagsik kan Espiritu Santo. Naglibot, nagibonin karahayan, asin nagbulong kan mga pinapasakitan kan demonyo, hulita ang Diyos, yaon sa iya. Kami mga saksi kan gabos na ginibon niya sa banwaan kan mga Hudiyo, asin sa Jerusalem. Siya ginadaninda, binitay sa sarong kahoy, alagad sa ikatulong aldaw, binuhay siya liwat nin Diyos, asin nagpahiling, bako sa bilog na banwaan, kundi sa mga saksi na pinili niya. Sa samuya na nagkakan asin nag-inom sa kaibahan niya, pagkatapos na siya mabuhay liwat sa mga gadan. Kami tinugon niya na itukdo sa banwaan, asin magpatotoo na siya ginibo nin Diyos na hukom sa mga buhay, asin sa mga gadan. Dapit sa iya nagsaksi ang gabos na propeta, na sa bagsik kan sa iyang ngaran, ang minatubod sa iya, minaako kan kapatawaran, nin mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
makikihiras sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Iyuman ang pagrayo sa anuman na kinabanon, asin pag-ako kan anuman na langitnon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Colosas. Hulita kamo na buhay liwat, kaiba ni Kristo. Hanapon nindo ang mga bagay na langitnon. Kaya duman si Kristo, nagtutukaw sa tuon ng Diyos. Isipon nindo ang mga bagay na langitnon, bago ang mga bagay digdi sa daga. Hulita kamo nagadan, asinan sa indong buhay, natatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Sa aldaw na si Kristo na sa indong buhay magpahiling, kamuman ipapahiling panoon kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na sa pagrokyaw kan banal na Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw nin simana. Pagkaaga na madurudik lumpa, si Maria Magdalena nagduman sa lulubngan, asin nahiling na ang gapo, hinali na. Nagdalagan pasiring ki Simon Pedro, asin sa disipulo na namumutan ni Jesus, asin nagsabi, kinuha ninda sa lulubngan ang kagurangnan, asin dahi niya to aram kung sa ininda ibinugtak. Si Pedro, asin ang disipulo, nagpalulubngan. Nagdalagan sindang duwa, alagad, ang disipulo huli taorog na maliksi ki Pedro, nainot sa lulubngan. Dumino ngaw sa lulubngan, nahiling ang mga tamong nalino sa daga, alagad, dahi naglaog. Si Simon Pedro, nahuri, naglaog sa lulubngan, asin nahiling ang lino sa daga, ang pudong sa payo, dahi kaiba ang mga tamong nalino, kundi nalulukot sa sarong gilid. Dangan, naglaog man ang disipulo na nainot, asin pagkahiling ka ito, nagtubod. Sagkod sa oras na ito, naininda nasabutan ang sinabi sa kasuratan na siya dapat mabuhay liwat sa mga gadan. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabo sa paghinanyog kan homilya. Happy Easter po sa Indogabos.
Aleluya, aleluya. Hallelujah, hallelujah. Nadangog tanangon yan ang aleluya. Haloy tayan dahil nadangog poon kan Kwaresma. Ang mga Trappist monk, pag nagkakasarabatan, pag panahonin Kwaresma, nagigreet sinda sa lambang saro, sinasabi ninda, memento mori. Ang buot sabihon, remember you will die. Girumduma ika magagadan. Pero pag Easter na, ang greetings din ninda, memento vivere. Pag Easter Sunday na, girumduma ika mabubuhay liwat. Remember, you will live. Kaya, Happy Easter, memento vivere. Yan. Aleluya, aleluya. Matugang, ang inaapod niya itong paggirumdum, duwang bagay, mamundo asin maugma. Ang mga maugmang bagay sa tuyang binabalikan, ang mga mamundo kung pwede iwasan. Habutan na yan pagpapara girumdumon. Alagad pag nakalipas na ang panahon na ang mamundong karanasan, naribayan na, nin kaugmahan, masasabi tang nabulong na ang satong lugad. Girumdumon nindo si mga kakulugan ning buot, mga inagihan ning kasakitan, nangunyan pwede mo nang ngiritan. Kung baga, pila na, umay na. Garan istorya kang sarong soldados, sabi kang sarong soldados, kan siya nakapalaban sa inkwentro, nabadil siya. Habang nagdudugo ang lugad niya, naanggot siya sa Diyos. Ninhulita sabi niya, magagadan ako. May mga aki pa ako. Sabi niya, Lord, ano ta pinabayaan mong mangyari ini? Alagad ninhulita, nasagip siya, nadara sa ospital, nabulong, nabuhay. Kanabuhay siya, tinawan siya nin parangal ng kagitingan. Kan siya nalugadan, naghinanakit, alagad kang marahay na siya, pinagyayabang niya na ang lugad, ang pila. Sabi niya, nahiling mo ni Father. Yun kang nagkaigwang inkwentro, nabadil ako. Diba? So yan ang mahiling niya, to ang botsabiyon, ang pagsakit na sa iyang inagihan, naging patugmadan, kan sa iyang kaugmahan, hulit at trayumpo sa trayumpo na sa iyang nakamit. Yan ang mahiling niya to sa imahin kang resurrection. Ang lugad sa hirog, ang lugad sa kamot, ang lugad sa bitis, mayo na, pila na. Ninhulit ta si Jesus, nabuhay liwat. Ini ang sinasabi sa enot na babasahon. Si Jesus pinasakitan, ginadan, alagad nabuhay liwat. Naranasan ni Jesus na siya pagtraidoran, asin si isa'y nagtraidor sa iya. Ang tawong harani sa iya, si Judas. Naranasan niyang pagtraidoran o pagnigaran kang taong pinili niya na maging leader, si San Pedro. Alagad ang simbag ni Jesus sa mga pagtraidor, ang simbag ni Jesus sa mga pagnigar sa iya, iyo ang kapatawaran. Kaya iyan ang pirmi niya itong nadadangog sa bisa, pag nadamagdangog ka mo sa atyan, sa konsagrasyon. Ano ang sabi? Kanbanggi na siya pinasaluiban, nagkuha siya nin tinapay. Kanbanggi na siya pinasaluiban, nagkuha siya nin kalis. Kanbagging ito, yaon duman si Judas, yaon duman si Pedro. Ang sa indang pagtraidor asin pagnigar, sinimbag ni Jesus kan pagdulot nin sa iyang buhay. Sabi niya, uya ang sakuyang hawak, uya ang sakuyang dugo. Ang pagtraidor, sinimbag ning kapatawaran, ang pagsnigar, sinimbag nin pagkamuot. Nalampasan niya ang gabos na pagsakit, hulikan pagkabuhay liwat. Matugang sa satuyang mga Kristiyano, mahalaga ang pagkabuhay liwat. Siring sasabi ni San Pablo, kung mayo ang pagkabuhay liwat, mayong saysay ang satuyang pagtukdo. Mayo yan ning saysay. Tulong bagay. Kadakol kitang pwedeng maguno sa pagkabuhay liwat sa resurrection. Pero tulong bagay sana. Taaram ko halawig ang tindog nindo dyan. Tulong bagay. Note, ang inaapod niya itong medyo may pagka-cosmic argument.
An kinaban na ini, bako ini. Ano ang bot kong sabihon? This world is not the ultimate world. Dahil ko sinasabi na maraot ang kinaban na ini. Ang kinaban na ini, totoo, marahay, magayon. Alagad, ang delikado sa panahon na ini, iyon na nahuhulog kita sa inapod na ideological materialism or ideological naturalism na nagsasabi na ang satong being, ang satong pagiging tao identical sa kinaban na ini. Na ang satong eksperyensya nakatakod sana sa kinaban na ini. Na pagkatapos kang kinaban na ini, tapos na. Ang problema sa siring na kaisipan, iyon na mabagsak kita sa inaapod na nihilism, ang pagkawara na kita material na bagay na minalipas na asin mayong padudumanan. Kung mauobserbaran niya to, ang mga hayop, ang mga kaigabos na bagay sa kinaba na ini, minalipas sana anuman na bagay. Inang prinsipyong we come and go. Considering sa nakita kay ni, mabagsak kita sa inapod na kawaran or nihilism na ang gabos na bagay, minaagi sana, minalipas sana. But, what if this world is not all that is? Paano kung ang realidad na lampas, may realidad na lampas pa sa kinaban na ini? Ang inaapod niya tong visible and invisible things. Ang mga dai na hiling. Paano kung may lugar na yaon sa kapanuan kan kagayunan, yaon ang kapanuan kan kagayunan asin katutuuhan. Matugang ang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, iyo ang nagbukas sa kinaban na daing katapusan, the invisible, ang mga dai na hiling. Huli kan resurrection, nahiling ta ang direksyon kan sa tong buhay, ang bagong realidad nin buhay, ang mas hararom na purpose. Kaya ang kawaran, ang inaapod niya tong nihilism, baka ang ultimong destinasyon niya to. So ang pagkabuhay naghiling sa tuya kang direksyon, na ang buhay tapalan, bako lang sa kinaban na ini. Bako lang para sa kinaban na ini. Kaya nagasabi ang mga aki kasubago, Alleluia, Alleluia. Dai kamo matakot, paulit-ulit, dai kamo matakot. Kung may inagyan mang kamo ning lugad, may inagyan mang kamo ning pagsakit, pinapagirumdum kita kasubago, dai kamo matakot, Alleluia, Alleluia. Anong sabi ni San Pablo? Death, where is your sting? Hain ang kamandag kang kagadanan. Pangdua, medyo may pagka-political argument ini. Ninhuli kan resurrection, aram kan mga marumpot o maraot na tapos na ang sa indang paghahadi. Aram po nindo, siguro kung nakadalan ka mo ning passion play o dawa sa TV, The Passion of Christ. Ang pagpako sa krus, sarong paagi ning pagpananakot na ginagamit kan mga politiko kang panahon ni Kristo. Iyan sarong makangirhat na paagi sa pananakot sa mga tao. Dawa sa ngunyan, may mga tao pang ginagamit ang pananakot. As in, ang krus, ang kagadanan, sarong paagi nin pagkontrol sa mga tao kan mga leader. Kung gusto kang ikontrol kang sarong tao na mas makapangyarihan sa imo, anong ginigibo? Tatakuton ka. As in, ang krus, ang pagpako sa krus, sarong paagi sa pananakot. Kaya bagaan mga apostoles, as in mga disipulos, frustrated sindang maray, kanaaraman ninda na sa indang nilalauman na Mesiyas, ipinako sa krus, tapos nagadan. Suruwayan sinda, mayo na sindang maginibo. Ang linalauman ninda, nawara. Alagad ka nagkaigwanin pagkabuhay liwat, ka nagpahiling sa Jesus sa inda, pinahiling ang lugad, liwat, nagkaigwa sinda ning pagtitiwala. Nagbalik na araman ninda, na igwa pala nin mas hararom pa ning klase nin pagkabuhay, igwa pala nin pagkabuhay liwat. So, mahiling tadigdi mga tugang ang kapangyarihan kan pagkabuhay liwat.
Ang mga autoridad, kan maaraman ninda na nabuhay liwat si Jesus, natakot sinda. Anong sabi ninda? Oy, sabi niya sa mga soldados, maghambog na sana kamo. Sabi yun nindong hinabon. Tabaka, ninhulita no, dumaninda nahiling na mayong puwang an pagkatakot. Mayo nin makakatakot na sa mga Kristiyano, sa mga paratubos. Ang but sabiyon, ang mga marumpot, mayong huring tataramon. They don't have the final words. Kaya sinda natatakot, ipinailing ni Jesus na ang pagkamuot ng Diyos, asin ang sayang pagkahirak, makapangyarihan, asin daog ang kagadanan, asin kaputikan. Natakot ang mga marumpot, ninhuli tamayo na sindang magagamit na pananakot nin kagadanan dahil si Jesus nabuhay liwat. Siring man kayan, ang mga disipulos ni Jesus, kan mahiling si Jesus na nabuhay liwat, nagkusog ang sa indang buot, luminuwas, nagbalangibog kan maray na bareta, dahil na sinda natakot sa kagadanan, hulitaaran ninda, kasi nagdalaom sinda sa buhay na daing kasagpuran. Kaya magngangalas ka mo kadto, ang mga Kristiyano dawa ginagaradan, sinusulo nin buhay, nagkakanta, Alleluia, Alleluia, taano? Dahil aram ninda, na igwapang there is transcendence. May labi pang buhay na naghahalat sa sainda. Kaya sinda nakakakurahaw, Alleluia, Alleluia. Asin ang pagkabuhay liwat ni Jesus, iyo ang nagtulod sa sainda, na mamuklat sinda na ang realidad kan buhay day minatapos digdi sa kinaban. Pantulong argumento mga tugang, inang inapod niya tong spiritual argument. Ninhuli sa resurrection, andala nin kaligtasan nabuksan para sa gabos. Ninhuli sa pagkabuhay liwat, andala nin kaligtasan nabuksan para sa gabos. Sa surat ni San Pablo na napakahalaga, sabi niya, though he was in the form of God, Jesus did not deem equality with God something to be grasped at, but emptied himself by taking the form of a servant, being born in the likeness of men, and being found in human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. Inang inaapod niya tong downward trajectory. Pababang bagsak hali sa Ama na nagpakapdai, inakuan sa tong kasalan, asin hanggang sa kagadanan sa krus. Kinugos ang sa tong pagkanitawo, kaya anong sabi ni San Pablo? Therefore, God has highly exalted him and bestowed on him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. So ini ang mahiling niya to. Ang Ama, buminaba sa sato, kinugos kita kan sa iyang espiritu. Tangani na, mabuksan ang kaligtasan para sa sato. Ini ang pagkugos nin Diyos sa satong pagkakasala asin kaluyahan, tangani na kita magkasararo sa Ama. So ini ang satuyang gigirom dumunta ini. Pag nagkukrus kita, nagpapanguros kita, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. An Ama, sinubol ang sa iyang Aki, asin tiniripon kita sa banal na Espiritu. Tatandaan po nindo yan. Sa kada panguros nindo, pag nag-aagi kita baga sa simbahan, sa chapel, nagpapanguros kita. An Ama, buminaba sa sato, tanganing kuguson kita. Kinugos ang satuyang kaluyahan, ang satong pagkakasala sa Espiritu. Kaya mga tugang, siya ang dalan na dinaog ang tikong pagkabuhay. Siya ang katotohan na dinaog ang kaputikan. Siya ang buhay na dinaog ang kagadanan. Iyan ang sinisilibrar niya to ngunyan, ang resurrection, ang pagkabuhay liwat. Bako siyang multo.
buhay siya. As in, nagpahiling sa iyang mga apostoles. Igwaning istorya, kan mag-agom na buot magkuang insurance para sa magiging aki ninda. So nag-apod sinda ning insurance company. Igwang tulong ahente ang nagduman sa sainda. Ang enot na ahente, sabi kang enot na ahente, sabi niya, we will insure your future. Sabi niya, magayon po ang insurance me because we will insure the future of your children from the basket to the casket. Si pangduwang ahente, sabi kang si ay mas maray po ang samuyang insurance. No? Because we can insure your future children from the delivery to the cemetery. Si Pantulo, sabi niya, ay samuya po ang pinaka-the best na insurance. Why? Sabi niya, we can insure your future children from womb to tomb. Dahil pa-satisfy si babae, si ina. Sabi niya, mayo na kaning medyo mas maurag pa. Sabi kang si, mas magayon pang offer. Sabi kang tulong ahente kang insurance, igwa po. Pero si Lord lang ang makakatao kayan. Sabi kang si ama, si lalaki, ano yan? Apot kang agom na lalaki. Sarabay nagsimbag ang tulong ahente. From conception to the resurrection. Ang mga insurance, hanggang lulubgan lang yan. Pero ang insurance nin pagkabuhay liwata na tinaonin ni Jesus sa tuya hanggang sa pagkabuhay liwat. Kaya gigiramduman ta mga tugang, aram nindo kitang mga Pilipino, may duwa kitang extreme na dapat iwasan na porma ning Kristyanismo. Sa pagsisilibrar niya to, sa mga selebrasyon niya to, lalo na sa Semana Santa. Inot, ang pagtukdo kan crossless Christ, si Kristo na mayo nin cross. Pandua, ang pagsamba sa inaapod na Christless cross, ang cross na mayo si Kristo. Ang enot na grupo, itong mga taong happy-go-lucky, as in may allergy sa pagsakit. Ang panduwang grupo, nakapokus na sa kasalan, takot sa paghuhusga nin Diyos. Kaya nagdudulot nin atang tanganing dae pasakitan. Ang enot na grupo, pag Holy Week, nagbabiyahe sa abroad para magbakasyon. Nasa beach dawa, Biyernes Santo pa sana. Nasa hotel, nagre-relax dawa, Biyernes Santo. Nagkakarakan, nagpaparty, nagsisiming, as in busy sa Easter egg hunting. Ang panduwang grupo, nag-guilt tripping, nagpepenitensya as in nagbabayad sa kasalan, sa paagi ng paghampak as in pagpako, tanganing pasakitan ang sadire para maging magian ang pagmati. Alagad, kumbinsido ako, nakadaklan sa sato, tunay ang practice ng debosyon bilang mga Kristiyano, na nahihiling na si Kristo as in ang krus, dahil pwedeng suwayon. Kadaklan na nagtutubod na kung mayo si Jesus, mayong kamugtakan ang satong pagsakit asin pagsakripisyo. Asin kung mayo ang krus, si Jesus arog sa na kan Diyos, kan mga tele-evangelist, asin kan mga pastor na para sa ginsagin, who preach the gospel of success and prosperity, pleasure without pain, sunshine without rain. Sa Indogabos, Happy Easter. Alleluia, alleluia. Dai na kamo matakot. Alleluia, alleluia. Amen. Ngunyan po, isusunod niya to ang pagbago kan panuga sa bunyag. Matindog na po ang gabos. Kung may mga kadara po kamong kandila, pwede po nindong suluan. Urog na namumutan kong mga tugang, huli kan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo. Tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pakatapos kan pag-utob kan Kwaresma, bagon ta ang mga panuga sa banal na bunyag, na kaidto sa tong sinikwal si Satanas, asin ang sa iyang mga gibo.
asin nanugang maglingkod sa Dios sa banal na katolikong simbahan. Kaya isinisikwal nindo si Satanas, simbag, Opo, isinisikwal ko. asin ang gabos niyang mga gibo, simbag, Opo, isinisikwal ko. asin ang sa iyang mga padaya. Opo, isinisikwal ko. Nagtutubod kamo sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit, asin daga, simbag, Opo, nagtutubod ako. nagtutubod kamo kay Kristo bugtong niyang aki sa tong kagurangnan, namundag kiberen Maria, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa tuo kan Ama, simbag, Opo, nagtutubod ako. nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, asin sa buhay na daing kasagkuran, simbag, Opo, nagtutubod ako. asin ang Diyos na makakamhan, Ama ni Kristo sa tong kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay sa tubig, asin Espiritu Santo, asin nagtao sa to kan kapatawadan sa mga kasalan, at amanon kita sa sayang grasya kay Kristo sa tong kagurangnan, sagkot sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pag nawirikan po kang tubig, magpanguros. Pag nawirikan po kang holy water, magpanguros po.
Matindog po ang gabos para sa pamibi ning banwaan. An sa tuyang puso pano nin kaugmahan ngunya na Domingo nin pagkabuhay liwat. Sa binaago asin masarik na pagtubod, idulot niya to sa Dios ang sa tuyang mga pangangaipo asin mamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namundag liwat sa tubig nin bunyag, makakuan nin kaugmahan sa tahaw kan Kristiyanong komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Samong pamibi. Tanganing ang balaog nin katuninungan ni Kristong nabuhay liwat, mag-erok sa satuyang puso, mga harong, asin nasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga bagong binunyagan, makakuha sa to kandanay na pagtabang, asin kusog nin buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagduduwa-duwa sa saindang pagtubod, asin nagluluya sa pagsarik sa Diyos, makamati kan nalalain na pagkamuot ni Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, lubos na makisumaro sa buhay na tinubos ni Jesus para sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos, sa moyang Ama, nagpapasalamat kami sa kaugmahan kaning Paskwa, ang gabos na nagsisilibrar kan pagkabuhay liwat kan sa imong aki, makamati kan sa imong kapangyarihan sa saindang mga buhay. Huli man sa nakikristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. Kagurangnan nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa. Nagdudulot kami nin mga sakripisyo
Nahuli kay ni ang sa imong simbahan, makangangalas na namumundag liwat asin pinapakakan huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ika kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. Ata ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya, namumundag ang mga aki nin liwanag, para sa buhay na daing kasagkuran. Asin nabubuksan ang mga atryo, kan langit nun nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samong kagadanan, kan sa iyang kagadanan. Asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinakban. Patingani man ang mga langit nun na bertudes, asin mga angheles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ika ng God an banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugapos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taynian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagipuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma ka gurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, sin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan, dangan nako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami kabos, namimiibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina akan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya asin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gagabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita, Matindog na po. O Diyos, hilingaan sa imong simbahan sa danay asin banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo paskwal, makaabot siya sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa halipot na anunsyo. Magkakaigwa po kita ng second collection ngunya na Domingo. Ang kantidad na sa tong itatao, tabang para sa mga programa kan alay kapwa, para sa mga social services kan simbahan. Ini itatao sa opisina kan ekonomo sa residensya kan arsobispo. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors. Solis Romerico and family, Maria Edith Moreno Ebona, Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Beth Ante and family, AMQ Gown Rental, Mrs. Pasita V. Nario, Renato Matamorosa and family, Ahelio Tondo, Mr. Valentino Hoson, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of our Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed by Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Ikadua po, pakatapos kang final blessing, iniimbitaran po ang gabos na angels na magdigdi sa itaas kang stage para sa picture taking. So, ngunit po, ko si Mrs. Vivencia Labay para sa iyang pasasalamat. Sa ngaran kan sa tuyang kura paroko, si Reverend Father Felipe B. Colvera III, asin kan Parish Pastoral Council, bot po niya mang pasalamatan ang mga minasunod. Si Ricky, si Tupe, asin ang sa iyang pag-iriba na nagtabang sa mga aki sa pag-asikaso sa taas kang stage. Ang satuyang sound system, ang JZ Audio Box, ang SOCOM sa pangingenot ni Angel Bosquillos para sa satong live stream, si Miss Christine Prestado ang nag-practice sa mga anghelitas, lalo na kan sa ng mga kanta, asinan sa iyang mga paratugtog kasubago. Ang Collectors Ministry bilang lead group para sa Search for Easter Angel, ang sa tuyang mga barangay pastoral councils, area pastoral councils, asin man lain-lain ng mga organisasyon na naghanap, asin nagtabang sa paghanap kang mga anghelitas. Ang sa tuyang parish and office staff na pirmi nagtatabang sa pag-asikaso sa gabos ng mga bagay-bagay. Liwat, pasalamatan niya ton sa tong mga Easter angels, asin ang sa indang mga magurang, ang 18th angel, si Michael Tupas Anchuelo, akin ni Mr. and Mrs. Anthony and Camille Ann Anchuelo. Ang satong 17th angel, si Cyrene Grace and Bonifacio, asin ang sayang magurang, si Mr. and Mrs. Norman and Arlene Bonifacio. Ang satong 16th angel, si Zaina Rose Arellano, asin ang sayang magurang, si Mr. and Mrs. Ross Pasis and Sherry Rose Arellano. Ang satong 15th angel, si Hero Adrian D. De Villa, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Arvin and Joan De Villa. Ang satong 14th angel, si Zia Savannah Resh Roldan, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Rex and Sharon Roldan. Ang satuyang 13th angel, si Priel Daniela A. Alanday, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Mariel and Danica Franz Alinday. Ang satong 12th angel, si Maria Saintel B. Gavica, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Mark Christopher and Michelle Gavica. Ang satong 11th angel, si Georgina Colleen Estelioso, asin ang sayang magurang si Mr. Wilson F. Estelioso. Ang satong 10th angel, si Jessa May S. Macaya, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Reneo and Janine Macaya. Ang satong 9th angel, si Athena Sandrine Medroso, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Adelmo and Venus Medroso. Ang satong 8th angel, si Erica May T. Marshall, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Ricky and Maria Sherma T. Marshall.
Ang sa tong seventh angel, si Mateo Samson A. Abogado, asin ang sayang magurang si Attorney and Mrs. Melvin Bryan and Shirley Abogado. Ang sa tuyang sixth angel, si Atia Catarina Z. Florendo, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Val Michael and Caroline Jean Florendo. Ang sa tuyang fourth runner-up, iyo si Nixa Elise Aliona S. Narito, asin ang sayang magurang, si Mr. and Mrs. Alvin and Nikki Bell Narito. Ang sa tuyang third runner-up, si Journey Ann F. Brandia, asin ang sayang magurang si Mr. and Mrs. Gier and Denise Ann Brandia. Ang sa tuyang second runner-up, si Stephen Niemson B. Bergonio, asin ang sayang mga magurang na si Mr. and Mrs. Emerson and Nina Francia Bergonio. Ang sa tuyang first runner-up, si Cassandra Chanel, D.P. Macandog, asin ang sayang magurang, si Mr. and Mrs. Franco Gregory and Maria Leonor Macandog, asin ang sa tuyang Easter Angel 2025, si Gabriel Yvonne N. Gadi, asin ang sayang mga magurang, si Mr. and Mrs. Joshua and Godwin Devon Gadi. Liwat, upakan niya to, Sinda. Salamat po. Asin, salamat po sa satong Celebrante Mayor ngunyan, si Father Darius Romaldo. Upakan niya to po. Salamat po. Matindog na po para sa horing bendisyon. An kagurahnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyon ng kami Diyos na mga kamahan, an Ama, sinanaki, asin an Espiritu Santo. Amen. Ang misa tapos na. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ya, aleluya. Happy Easter sa Saindo po, Gabo. Salamat po sa Happy Saindong Easter! presensya. Ang mga angels po ay na sa inutan. Salamat sa Diyos. Salamat man po sa itong mga nagsilbi sa misa, mga sakristan, lectors, collectors, lay ministers, ang sa itong commentator, asin itong choir, ang Colossians 2:7-1, and Peña Francia Choir. Salamat sa Diyos. Asin, ang sa itong kura paroko, si Reverend Father